Bang be arrest dam amat pachebongdun aning bak kapithi monit atum aphan. Ke-ap kado kapithi ta pithi ojilang pusi aning kehang arokom. Seta pithi inutvet lo. Ta inutvet seta ili kephodunde atumsi ili chinine, kephodun lok atum abangke ke sungkrung kangyang lo. Kepholok abangke sungkrung kangyang lo, halabangso family ke. Lasi nelitum dak kevang. Lapen ilitum lapu-an itum nangpesunglo ma nanghangtaplo. Ajahak atum ilitum aphan Chinese go back pu henten nangpulo. Itum Chinese ke kali. Itum Mongolian akhei ahoklo. Itum ke Chinese ke kali lapen Chinese atum ta Mongolian akhei. Latum ke ahok lata. Lamasi ilitum aphan nangpu lake go back pu itum aphan nangpuji aron ave. Lapen jonghe la alanglitum go back pu seta alanglitum hala kehang atum aphansi go back pu teke ilitum ke puvekpo. Lapen akam ta klemvekji. La jongsi APHLC atum election haidetlo pulo tangte, nelitum ke chethan aling seta la PGR, VGR alongle pen, lapen government alongle pen, railway alongle pen, lapen along kaprek jongsi government alongle dolang pulote hala dak pen la irrigation ta bodi, halaso alongle pen an la encroachers atum abangke jat akhei tame nelitum ke eviction klemvekpo. Non keklemkle ke asol abinong ke la BJP atum power dokok amatsi alanglitum aning kehang aling pen bi amatsi klem, alanglitum eviction sedet. Lapen alanglitum High Court along case do pusi puver titi. High Court lake interim order lake. Interim order abinong ke ni 14 angbong ban ichiklo ejon angbong labangso interim order abirudhe la opposite party, opposite party pulote lake Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council atumlo, alanglitum case klemphik nangji apotlo. Seta alanglitum case ta klemkledet. Batai kethom case labangso case thurlo. Seta alanglitum kaita absent ver. Arni si homoi si hangdunver titi. Lake alanglitum abinong ke la encroachers atum aphan evict ingtungte lahelo. Lapen evict ingtungte seta lapen ajoksi evict pu alam pathesi chuning ta violence klemlo, lapen pining ta ako violence klemthulo. Laso violence keklem ke lake root cause ke lake BJP atum lake chethan aling seta. Tangte sir, arnisi niphai 28 Diphu railway station along eviction asai dengpo pulo sitame pini anta eviction sedet, labangso aphuthak nanglitum ahin pen kopilo puji? Oh, lake laso railway along eviction nangji puta non ningkan hini bak dolo order kipi ta. Seta arnisi ta ako pithulelo, seta eviction thuthedet lapu. Lasi la BJP dotik thu ke council along lapen assembly along BJP atum ajakong dotik thu ke lake eviction ke klemklelo. Eviction keklemthu abangke bang ha Adivasi atum aphan, Miya, Muslim atum aphan, la adhormo langlang si ka-eviction keklemthu. Labangke lake encroachers pu kalidetlo, lake Muslim atum aphan eviction puchot anat. Ilitum ke Muslim aphan eviction nangji pu kali, encroachers. Jat akhei tame en eviction keklem nangji pusi itum kipu. Lapen eviction keklemji ke lake High Court kali, Supreme Court ta order do-etlo. La PGR, VGR along ke eviction nangji pu ke High Court ta order do-etlo, general order lake. Ilitum aphan anta lo lake. Lapen hala dak kipu eviction lote hala eviction adim ke tribal lapen schedule caste atum dolote hadak tribal schedule caste atum welfare development scheme abangke hadak en tame hadak kipu lake. Lasi non hala irrigation office lapen PHE office lapen ke LP school lapen haladak kopine medical atum ta do arkom. Halaihui lapen post office lapen SBI ka-evict ji pu abangke labangke abinong ke evict nangnelo labangke. Lake ilitum council abostu lo lake. Council office lo lake. কৰিছোঁ। যিজন আমাৰ এইবাৰ খেৰণিৰ সংঘাতৰ সময়ত এবাৰ যিজন মানুহৰ মৃত্যু ঘটিছিলে, ফাংচুৰ ঘৰত আমি আজি আছোঁ। আৰু তেখেতৰ ঘৰত থাকি তেখেতৰ বৌ, আমাৰ বৌ মানে তেখেতৰ ৱাইফ বৌ, আমি সাক্ষাৎ কৰিলোঁ। তেখেতৰ ছোৱালীক সাক্ষাৎ কৰিলোঁ। দুইটা ল'ৰা, এটা সৰু ল'ৰা আৰু এইটো ডাঙৰ। আৰু এজনী আছে নেকি ছোৱালী? অ, চাৰিটা। অ, সিহঁতক চবকে আমি কথা পাতিলোঁ। আৰু কথা পাতি মই ভাবিছোঁ যে আমাৰ ঘৰত ল'ৰা এটাই, গতিকে সিহঁতৰ ল'ৰা বা ছোৱালী এটা মোৰ পিনৰ পৰা পঢ়োৱাৰ ব্যৱস্থা, পঢ়াৰ যিটো খৰচ, য'তে পঢ়ে তেওঁলোক তাতে পঢ়ি থাকিব। মই খালি যিটো খৰচ হ'ব, মাহেকীয়া যিটো খৰচ হ'ব, মই এতিয়া লৈ যাম, Google pay number লৈ যাম, মই মাহে মাহে তেওঁলোকক পে' কৰিম। হা, সেইটো কৰিম, যাতে পৰিয়ালটোৰ বাৰ্ডেনটো, পৰিয়ালটোৰ যিটো দায়িত্ব, সেই দায়িত্বটো যাতে কমে, মাকৰ কষ্টটো যাতে অলপ কমে। মই আশা কৰিম যে সকলো কাৰ্বি মানুহে আৰু অসমৰ মানুহে এই পৰিয়ালটোক চাব। তেওঁলোকে নিজৰ মাতৃভূমিৰ, নিজৰ অঞ্চলৰ ভূমি ৰক্ষাৰ কাৰণে মৃত্যুবৰণ কৰিবলগীয়া হৈছে। গতিকে মই আশা কৰোঁ এই পৰিয়ালটোক আমি সকলোৱে শ্বহীদৰ পৰিয়ালৰ নিচিনাকৈ গণ্য কৰিম আৰু এই কাৰ্বি পৰিয়ালটো আমাৰ সকলো অসমৰ মানুহৰ আৰু কাৰ্বি মানুহৰ এটা জাতীয় পৰিয়ালত পৰিণত হওক, এই আশা মই কৰিছোঁ। আৰু মই পৰিয়ালটোৰ লগত ব্যক্তিগতভাৱে অলপ কথা পাতিব খুজিছোঁ। খিলঞ্জীয়াসকলে প্ৰতিবাদে কৰি যাবনে নে সমাধানৰ ক্ষেত্ৰত কিবা আগুৱাই যাব? মইতো ভাবোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ সমস্যা সমাধানৰ আটাইতকৈ ডাঙৰ বুদ্ধিটো হ'ল, ডাঙৰ উপায়টো হ'ল ভাৰতৰ সংবিধানৰ 244A লাগু কৰা। 244A বুলি ক'লে বহুতে ভয় খায়, ভয় খাবলগীয়া বস্তু একো নহয়। দিছপুৰত যিমান শক্তিশালী চৰকাৰ আছে, ডিফুতো সিমান শক্তিশালী চৰকাৰ এখন হ'ব, কিন্তু একেখন অসমতে থাকিব। এতিয়া যেনিবা তুলিৰাম ৰংহাঙে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ ওচৰত মূৰটো তল কৰি থাকিব লাগে, সেৱা কৰি থাকিব লাগে। যেতিয়া 244A পাব, তেতিয়া কাৰ্বিসকলৰ CEMজনো আমাৰ অসমৰ CMজনৰ সমানে শক্তিশালী হ'ব, ক্ষমতা সমান সমান হ'ব। এইটো কি বেয়া পাবলগীয়া কথা আছে? যে মই ৰাইজৰ দলৰ সভাপতি হিচাপে 244A সমৰ্থন কৰোঁ আৰু মই ভাবোঁ যে এই যিটো ডিছকাশ্যন চলি আছে, এতিয়া অলপ লিকচং হেৰিয়াকো লগ পালোঁ, লিকচং, কি কয় তাৰ নাম, ৰংফাৰ, লিকচং ৰংফাৰকো লগ পালোঁ। লিকচং ৰংফাৰকো মই তেখেতকো কৈছোঁ যে আগন্তুক যি আলোচনা, সেই আলোচনাত 244A Karbi আংলঙত লাগু কৰিব লাগে বুলি আৰু সেই প্ৰস্তাৱ ৰাজ্য চৰকাৰে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰলৈ পঠাব লাগে বুলি আগন্তুক আলোচনাত উত্থাপন কৰিব লাগে, যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ এই যি মানুহৰ ত্যাগ, এজন যে শ্বহীদ হ'ল, এই ত্যাগৰ মূল্য যাতে আমি লাভ কৰিব পাৰোঁ। Thank you. ধন্যবাদ। Encroachers atum aphan si evict nangji pulo. Non ke emethang aphan je evict thurong, labang ke chokchedetpo labang ke. Netum kachini ke. Tente sir, Songbidhan along ketok ke aron re pen encroacher atum PGR, VGR along kedo atum aphan ke notice pipe pin ta eviction un pu labangso aphuthak ante non notice kipi phong ko-an lo notice pi nanglang? Lake lahelo. Hadak ketok hedi Songbidhan along kali. Lake Assam Land Revenue Regulation along, Rule 18 along si pu. Forthwith pu lante. Forthwith pulote notice ta pi nangnelo, lake eviction nangji pu. Lasi non notice pithu bom titi ke alanglitum aphan hala avar sai kipi lapu jo. Ha High Court along kedam ra stay order kapevanji aphan si avar sai kipi titi la notice kipi abang ke. Tangte parnisi la kachesong atum aphan, niphai ingkoi ra throk arni Guwahati along, Guwahati rongsopi along alanglitum aphan kehang lapen kachingki aphuthak ke. Koso kopi pusi non anta latum aphan eviction po pu alamthe pachidak ma mate laso latum aphan lapu-an hang pen chingki chot si kam klemkledetji pu aphan ma sir? Neli kachini ke lake non det detlo ke chuning het ta dolo ti lake. Hala Arboretum along ta bhari an a meeting dolo ke ante. Oh. Arboretum neli ta do halaso meeting along. Oh. Lapen ni ingkoi ra isi angbong eviction ji pu. Ni ingkoi ra isi kali, non ke ningkan hini si par thu-etlo. Lake eviction si lake. La BJP dotik thu ke eviction si lo. Lasi encroachers atum aphan PGR, VGR alongle pen lapen hala le railway alongle le lo, sorkar alongle pen eviction nangji pulo tangte aphrang ke BJP atum si aphan si MLA lapen council pen alanglitum aphan si eviction nang la. BJP aphan si eviction nangji aphrang ke. BJP aphan eviction pulo la amning, BJP aphan perem vek nang la. La-an si eviction ahok eviction abang ke do unji. Lasi netum lasi kepu bomlo ti APHLC atum ke. Lasi kachesong bomlo. Muthe ilitum kachesong abang ke violence avedet nangji pu ilitum abang ke. La parliamentary democracy ateng pensi ilitum ke selam nangji pusi ilitum kipu kachesong ke. Ilitum aphan la violence nangkepi ke lake ilitum aphan aron pen, rosi, aron arosi pen nangkekok longji aphansi lake keklem. Ahok alam lake. Non case papedoremji mene anut anut aphan. Poisa ta piji mene. Hapu abang ke case ta doji mene. Amat la poisa ko-an ma kelong, la apar sose case along kakhoros, khoros munak nangji mene. Lapu alam abang ke. Non kaphere meme abang ke lahelo. Athema la BJP atum ke, la itum aphan nangkekokre aphan lok si keklem atum ke. হৈ গ'ল নেকি? যাব পৰা হৈ গ'ল? হৈ গ'ল। আৰু এইটো? অলপ হাতটো হেৰি কৰক। দাদা মাতি আছে। কোন দুটা? এইটো আৰু তই কিহত পঢ়ি আছ নে? এৰিলি নে পঢ়িলি? পঢ়ি আছ? পঢ়ি আছো। কোন ক্লাছত? তই কোন ক্লাছত? হা? এতিয়া কোন আছে সিহঁতক চাবলৈ? কোনো নাই, only mother. অকল মা? এই মা, মা, মা। এই, চাইড দে, অলপ চাইড দে, চাইড দে। অকণমান চাইড দেচোন। মই এটা কথা পাতিব পাৰোঁ নেকি? এলেনৰ যে আপোনালোকৰ কোনোবা চেয়াৰ আছে ন? এটা নহয়, গোটেইখিনি নহয়। দেখাৰ কাৰণে কিমান কিমান দূৰত আছে? স্কুলত। আমি স্কুলৰ পৰা। কোনোবা এটা। কোনটো পঢ়াত বেছি ভাল? চব ভাল। চব ভাল। কোনটো পঢ়াব লাগিব? মই পঢ়াই দিম পুৰা, হা? দেই, তাইকে মই যিটো পঢ়ুৱাব লাগে সেইটো পঢ়ুৱাই দিম। মোৰ নাম্বাৰটো, আপোনালোকৰ ঘৰৰ মানুহৰ নাম্বাৰটো দিয়ক। Hala, number. Hala, number. 995, 995, 77 84. হা? কমলা ইংতিপি। কমলা? কমলা। কমলা ইংতিপি। কমলা। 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 কামনা। কামনা। MANA ন? কামনা। IN no? I নে? IN। TP। PI। TP। মই এটা কাম কৰোঁ, মই অকণমান ভিতৰত কথা পাতোঁ আপোনালোকৰ লগত। কিবা এটা দি থৈ যাব খুজিছিলোঁ। ইয়াৰ মানুহৰ আগত।